Aleluia. Hallelujah. Praise the Lord. E toe o whalofa ma whaatalofa atu Samoa le atunuu pele i vaega o le afiafi ina ua 13 minute te ele itula e 5 o le tatou polokalame faaauau nei po o le faaopoopoina foi lenei o tatou polokalame i manaia o le manava o galuega molimoli atu mo oe lou maota ma lou laoa lea ua tatou see mai ai i lenei vaega o le afiafi. E muamua ona toe faatalofa atu, ofo alofa atu ma faatulima atu foi lau polokalame, ia malo le soifua manuia, malo afua i lau ua maua le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. E i ai le talitonuga o lo o manuia i tatou uma lava i le alofa ma le agalelei o le Atua, o lea ua tatou mapu mai foi i galuega o lenei vaiaso. Ia faamalo fai o le faiva, malo tautua, malo auauna, malo foi le galulue i so o se fatuaiga tausi, aemaise o so o se faiva o lo outou galulue ai. Ia viia le Atua o lea ua tatou au mai i le faaiuga o lenei vaiaso, a o tumau pea le agalelei o le Atua ia te outou. Talofa, talofa lava, e le faagaloina foi tama ma tina matua o si o tatou atunuu i lo latou tapuaiga mau, faapea foi le latou tatalo leoleoa, ia o maua ai foi le malosi, maua le faasiligamalosi e auauna atu ai mo oe Samoa le atunuu pele. I le malea e le faagaloina le tatou company o lo o lagolagoina le tatou auaunaga, faafetai tele i la outou tautua, i la outou silasila i le Atua ma Lona finagalo, faafetai i mea uma lava ia ua outou lagolago mai ai ma agalelei mai ai ia i le tatou misiona. E faatalofa atu foi i le auauna a le Atua, le susuga i le faafeagaiga ia Tito Luaiva, ia mai le tatou Ekalesia o le Assembly of God Samoa i Niu Sila nei. Susuga i le Taitai, malo soifua manuia lau susuga i le faafeagaiga. Ia, malo le uiga i lau susuga i le Taitonu. Ia, toe ofo alofa ma faatalofa atu foi i lenei itula o le afiafi. E faaopoopo foi se faatalofa lena ua avatu se faatulima, aemaise foi se faafeiloai ma se faatalofa i le faatonuga. Ia, e avea foi lenei itula o le afiafi e toe ofo alofa ma faatalofa atu ai, faafeiloai atu ia te oe Samoa lou atunuu pele. Manatu o lea ua toe maua mai lenei aso, ia, o le toe aso foi lenei o lenei vaiaso. Amene. Ia, e faatalofa ma faafeiloai atu, malo le tauatai, malo le onosai, malo le faatoatoa. Ia, ou te manatu o le faaumaina lenei o galuega o lenei vaiaso, ia, ua manaia foi ali Ia, lau susuga malie Faatonu. lava. Manaia tele lenei aso mai lena vaiaso, ia. Ia. E le faigofie foi alii le savaliga o lenei vaiaso. Ah. Amene. Ia, lea ua vaai atu, ia, ua fotu mai le timu, fotu mai le savili, ia, ua pesi foi ma faamai. Ia, faafetai le Atua. Lea lava e ta te omai ia. Ah. Malie. E ui lava ina maua i ai faamai o le tino, o le flu ma le ma mea o tiga o le tino, ia faafetai le Atua. O lea lava e aumai lava e le Atua le malosi e Amene. faauma ai galuega o vaiaso. Faafetai na i le Atua i lenei aso. Viia le Alii. Amene. Malo, e moni ma faamaoni saunoaga Tito, a tatou tomanatu i le amataga mai foi o lenei vaiaso, ia e maeu le alofa ma le agalelei o le Atua, lea ua mafai ona momoli manuia mai le soifua ma le ola o si o tatou atunuu. Sa feagai foi ma galuega o lenei vaiaso, ia lea ua faataunuuina ma le manuia, toe o se aga, ia ona mapu atu foi lea o si o tatou atunuu i aiga, aemaise o lea lava e E le o, o lea lava e agalelei mai le Alii. E i ai foi nisi e galulue i le sifi aoauli, sifi afiafi, ia lea foi ua agai atu i fale faigaluega, e le o mavae le tausiga alofa a le Atua ia te i tatou uma lava. Ae moni ai le saunoaga, ia o le loto faafetai lena i le Atua i lenei vaega o le afiafi, ia lea ua au mai Lona alofa ia te i tatou. Lea ua outou faafofoga mai, maimoa mai, ia ma manofonofo atu foi ma le susuga ia Tito i lenei afiafi. O le viiga lea o le Atua i Lona alofa tausi mai ia te i tatou. Tito, tele nisi o tatou aiga o lo o i luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi, e le gata i luga o le tatou Facebook, ia o luga foi o le tatou YouTube, ia o lo o maimoa mai ai nisi o le tatou aiga. Ia, ofo alofa ma faatalofa atu, aemaise foi auauna totofi a le Atua, malo le soifua manuia. Ia, Samoa lenei afiafi talitonu, ia o le a tatou agai loa i le tatou manaia o le manava o galuega, ia aua manu o maua o le tatou taimi. Amen. Manaia le manaia lea ua tapena foi e le Atua mo i tatou lenei afiafi lau susuga Tito. Amen. Ia lena ua i luga o le tatou polokalame o le Salamo 127, a. Ia. Ia ma le tatou manai ia faavae o tatou galuega i le Atua. Lea la e pei e moni ai lau saunoaga. Ia o le loto faafetai ai i le Atua, aua na le seanoa le Atua. Amen. Po o le a le poto ma le atamai o le tagata, o le a le iloa ma le agavaa o le tagata, e le mafai lava na tatou aulia mai lenei afiafi. E fai fua moni mea. Moni, e mafai lava ona fai le poto ma le atamai o le tagata, ae a leai le Atua, e le manuia. A leai le Atua, e le taunuu. Ia, pei o se tau faapulapulaga atu lena o le tatou mana i lenei afiafi, leaga o le Atua, o Ia na muamua i mea uma, lea la ua oo mai foi i le faaiuga o lenei vaiaso, ia faavae o tatou galuega uma lava i le Atua. A. Ia le ia le alii le susuga tatou. Agalelei fai mai le fuaiupu muamua o le tusi lea e taua nei e 17. Afai e le atinaeina Ieova le fale, e galulue fua i latou. Afai e le leoleo Ieova le ai, e mataala fua e na te leoleoina. Amene. Mai la i ai le manaia o lea fuaiupu muamua ae ese le a. Ia. E moni ai. Ia aua e pei o le uiga o lau tala foi lele, faafetai lava lota loto i le Atua. O lenei vaiaso lea ka tatou tamoe mai ma le susuga faifeagaiga ia nei. Ia. E moi lava e faamata e faigofie i le vaai faaletagata. Amene. A o la e i ai lava le fili e lama. Malie lava. A o le mea foi lea e taua ai, e moni ai le fai salamo a Tavita. A. So se mea tatou te faia a aunoa ma Ieova. A. Amene. Leaga lea foi fai mai Iesu, a aunoa ma au, a, a ou le i ai, a, e le mafai lava outou ona fai se mea pe a ou le i ai. Malie lava. A o le taua lena, e tatau ona faavae uma a tatou galuega, po o le a lava le mea, aua ne i o tatou manatu faatauvaa. Aveese le manatu foi lea o le tagata faapea e faigofie, se aua te popole. O le mea lava lea, a, a fai atu, fai mai, se aua te popole o le a mafai ona fai, fai na fai. O le manatu o le tagata. Amene. Amene. Ae galo ai. Luma atu po o tua atu la i ai le mea e le iloa e tatou le mea e tupu ai. A. Tatou te le iloa le 5 minute la i luma atu po o le a le mea e tupu ai. A. Malie lava. Ia a le lena foi na se togi au e manatu faatauvaa ia la fa la e tago atu ai se mea a. Ae galo ia oe le i faalavelave. Amene. A o le mea e taua i faavae o tatou galuega. A. So se galuega e faavae i le Atua. So se mea e te tago e fai, ia e iloa o le Atua Amene. E faavae uma mea i le Atua. Amene. Leaga a le aunoa ma le Atua e le mafai ona taunuu se mea. Ia. Amene. Lea la e moni ai le fai salamo a Tavita, a le atinaeina e Ieova le fale, Amene. e galulue fua i latou e atinae. Amene. Afai foi e le leoleo Ieova le ai, Amene. Ia e mataala fua e leoleoina. Aleluia. O ia na o na o le atigi fale ae a leai tagata e a. Ia. Ae a leai Ieova i totonu o le fale lea. Amene. Ia o le a le tatou mea o le a tatou o e leoleo ma alu ifo le tatou taimi pupula ai fua a la e fia moe. Amene. Ti leai pe ana moe. A. Ia ua la e alu e nofo e leoleo ia na e leai se mea e leai se e leai se mea. Ae a i ai Ieova i totonu o le fale lea. A. E faatasi Ieova mo oe. Malie E lava. atu e fai atu au fai au mea e fai e se le fai mea fiafia. Amene. E pei foi la o lenei vaiaso, a, Ia. e pei ona e saunoa sa manaia le amataga o le vaiaso, a, a o lea ua tatini taunuu mai, leai ma se mea na faaletonu. Aleluia. Leai se talavale na ta faalogo ai. A, Aleluia. Ae ua na o le faapea atu le Atua, le Atua. Faafetai i le Atua. A le seanoa oe. Ioe. A le seanoa oe e le iu manuia le faamoemoe o lenei vaiaso atoa. Faafetai lea toe, toe pau nei. Ioe. Aua e uma loa foi lea taolo i le fale. Ioe. Se i vaai nai fafine ma nai tamaiti. Ioe. Moni ma faamaoni. Ioe. Ia, faamalulu atu foi i lau susuga i le faatonu lava foi ua e fiu foi e tatali atu leila. Ia, pe ua alu lenei vaiaso tausi mai, pogia, ia, alu ua leva le po. Ia, faapea nai tamaiti po o fea o kai ai, ae e se pei o le uiga o lau tala foi lea sa fai muamua pa sa le kela ngo kango e E fai. Se le ia loka se al finagalo le Atua e ka se. Aleluia. Le ia loka alu e o fea mea ka ke alu e spend ai loko taimi. A la spend. Au ka penga mai nei le e valaau atu lau susuga. Ia lau ua oko. Vaange foi faafofoga a le mamalu o le atunuu. Valaau lau susuga lau ua oko ua logoga foi le le akoakoa sao lava le tala. Ua manao i ai le tino a o le loto. A o le tino lava ia ua matua faavaivai lava le tino. O le loto ia ou te leo fia sau. A o le tino matua lagona e le tino le atoatoa le malosi. Ia faafetai foi i si ou toalua. Tala lea toe faamalosia ai ua toe tu ai lea na toe tali mai lau susuga lea lau lako. Mai le tala a lou matua, se alu. Alu e te alu atu avatu foi e le Atua lou malosi e fai ai lana galuega. A vaai la i le manaia, o i ina ona pei e toe te'i mai foi lele lou loto, io, a e pei spaka foi lele na ua togi mai le tasi. Ae ana faapea la e te valaau atu, ae fai mai tiga, hei, nofo, la lau mea, a. Ia vaai la le toe taagulu la le taimi lena. Ae faafetai i le Atua, a. Leaga e valaau atu lava ua ou vaivai ou fai atu lea ua ou fai atu lau susuga e ua office ae na toe fai mai lea o le loomatua vaai, tu luga e alu. A toe toe o lenei aso mulimuli. Ae alu e alu e se toe alu atu e avatu lava e le Atua lou malosi e toe faauma ai lana galuega. Ae vaai la pei spaka foi lea, pei e emo le uila toe tamoe atu foi lele ma ta sauni toe sau. Ia leaga pe le i umi lava vaai atu le pei e pei e le O oe ofo pei e le mamao le mea na ou sau ai. O oe ofo. O oe ofo i lou agai mai luga o le. Na e ofo pe na e te. Muamua ou te. Ai la pei lau te o te atu le pare se mea o li. Na muamua ou te. Vaega le mafuaaga o lou te. Ua aga faapea o ia e ese se mea lea e te gaugau i ai. Yeah. Kasi a kala tina, ia malolo age i gale. Oh ia, Malolo lelei ifo ai i gale. Aga faalogo mai lou matua o le galuega a le Atua. Ia. O se alu. Se alu e te alu atu o avatu foi e le Atua le isi malosi ia oe. Se sao. Pei se pei whaakaka la fonga huli pei e akaaka i se kaka ma. Amen. A ese le manaia o le faamalosi au le koe kongi mai. O i ngā anga pei e koe spaka. Spaka oi le le lou tino i le spaka le ngofo kia pe pero pe pe ka si pa pa le. Le ngofo ki ke vai ka masi pero pero pe pe spaka le spaka nga fire. Ia le ke le iloa. Ia ma le siu leo a foi lele alu ma. Alu sao, alu sao i o lai wha mai mai. E le ia se leo. Oi e le. E ia se leo. Vaai foi e koe lako e koe afe se isi mea la e whaakari mai le faifeau. Faamalulu atu lau susuga. E le i ai la se siuleoga. Aua ana faapea koe i ai se siuleoga, o koe vevesi la mea. E koe vevesi sao la mea i ngā koe popo. Alu i afe fea. Sorry. Se manaia o ka tusi e pasi. Ia, moni faamaoni, ia, ia faavae a tātou galuega uma i le Atua. Amen. Manaia tele le faasoa mai o le Atua i lenei afiafi. Ia, ia ua e, e fai fua lava ni mea, maimau ai le taimi, a, maimau ai le malosi. Malosi. Pe a tātou le faalagolago i le Atua, ma o tātou faamoemoe i le Atua. Ia, faafetai atu foi i nei tinā, a, atonu ua matuai e vaivai lava ua e fai ifo i lou loto, a, tau malolo. Ia e faafetai i tinā o lo o tu ma faamalosi. Ia leaga e faalogo atu, a, leai la, o au lava lea. O le mea la lea, o le mea la lena na ou tei ai, na muamua la ou tei, a o le ofo lea na ou ofo ai. O le gap, o le gap lea na e sau, o le vave, o le tagata lea ua sau ma le loto atoa, a. Ioe. E lagi foi lau saunoaga aua e pei ona ou fai atu e, o le mea pei ua sipaka. O le toe kogi maiga o le, o le, o le fasikala lena a le loomatua le toe kogi. E manatua foi o la e kogi mai le kala, a la e tu le loomatua ma le, ma le masini. Ma le sali. Leai, o la e tu le loomatua ma le, ma le masini. O le nofo ai atu. Se faamanuia atu lau, faamanuia atu lau susuga se pepe. Ai me a pe me lau atua. E ke koe moe loa sasa lo mo. Faamanuia atu lau susuga. E le o sasa, e le o, e le o nanai lea ke fai e. E le o sasa nanai lea ke saunoa i ai. Vaai le ua le le usitai. Vaai le le usitai o le feau. Le usitai o le feau le ma le. Ah. Ma, A le. Leai, koe tele ala kala na ia oe. Leai la ua talitonu. Ava ia te au le mea e sao le kala foi le. E kau te va o le va o luku feai. Ah. Ona ia lea laka mai i. A lenei valaau atu fai mai, susu lau susuga, faiga tala atu malo, mai, susu lau susuga i o e, e faauma lua polokalame ma susuga i Fatonu. Ia, ae le, e, tusa o le gagalo i se koiga gali. E 10 tausaga ma ke vai. Ia le galo, o le galo ia nei e 10 tausaga le ma ke vai. A fai mai faiga o saunoaga a faifeau. Susu lau susuga i o e faauma lua polokalame ma aga o taku sau. Vai au ke kau kalaikiki. Aua kau kalaikiki. Aua kau kalaikiki. Sa lai ngalo i si kafeangai. E 10 tausaga ma ke vai. Ia ua ou sau lava e faataunuu lana lea la o lana faatonuga la lea ua ou sau ai. Ia. Ese foi, a. Mea la lea taua le, taua ta tautala le, le faavae o tatou galuega i le Atua. Amene. Faalagolago i le Ae faalagolago i le Atua. Ma faavae i le Atua mea uma. E te alu ai i lalo. Taua lena. I salute. Ko lau pulou. E ala ko lau pulou, faafetai nai tinā. A. Ua e, a e le fefe le tinā. Leai, e le o tinā. E le o tinā. E le o tinā. Ia faafetai foi le, e moi e whaakaka la fo. E moi ia hui o ngai tinā, e moi ia i whaikuanga ngai tinā. Amene. E ia te mea sau ngai whaikuanga tinā, e kau ai ai lelei. E wiki mea sau isi whaikuanga pe whaare ai lelei foi le. O la no Solomone. Ae o le o lou usita'i ai faatonuga a le susuga o le feagaiga. Ua ou le toe tali atu a le faafeagaiga ia ua tu ai luga o te sau ona o lea ua saunoa mai le faifeaiga. Susu atu ia lau susuga e faauma le lua polokalame i lenei aso ua fai foi si Ia lea fai mai, fai mai mai, ia lea galo o au lea muamua ko ko a a o ia le sai. A ia manatua e 10 tausaga te lua va. Ai le o matua, sai le o matua. Ia fai a ia manatua le mea lea. Kau manatua. E tau anga manatua e 10 tausaga ma te va. Ko ka sole. Te vai e 10 tausaga o ka kua lunga ka te sau. Ko kua lunga ke sau ona e kāua tele ke au mo mo whakongunga. Ia, kai pei la o le mea lenga e saunoa i le po foi, walk the talk, ae le o le tele o le tautala. Ia, mea lenga lea lenga whai. E kākou e whapena, e ataata e ma. Faatino folofolaga. E māria vai e ia o le pasi, ma ula si mea nga māria ai le tala lo matua. Io koe, koe pau o le aso, o le aso. O le aso mulimuli. Whaiunga. Taitala. Whaiunga o le aso, a ngala koe ofo mai lava e le, a. E pe ua lava ngai ngā mea ka ki kua ngom ko sa ko sa e whawhtai fo. Ia ma, me whai ala sa ngā lo matua foi le. Ia ma, ma kapenga me malavalava lo kere whai ako kapenga me o. Wa kalikoku mai oi, a. Kaliko anga whaape ke le sau, i o le kaimi angi lai whai oi lobo ko. Ke whaku foi, pe o lai misa lai ngā Māori foi. Pe o lai misa lai ngā Māori foi, ai se kupe. E misa i lava. Kai lo foi ai misa ngā foi ngā misa foi lai se kupe, la pe whasola koa. Pe whai ni e le sau. Ai le sau, a. Ia whawhtai le Atua. Amene, amene. Tai le Atua i se ki ngā foi e ua, mo ku mai lava kai kai ka ke sau e. Kai tala. E whaonga aro ka taimi foi lea mo le alii. Pe ia ora tala na whai so pas. E o ale la foi le taimi lea ngai kere i, a, whawhtai le Atua. O le whafongafonga mai si au aunga ma, ma te roa iang le la. O le whawhtai le Atua. Ia ma maua ai ma le avanoa o feiloai ai. Ia malu ia ma le faasoa i luga o le auala. Amen. Ia, lea la na faafetai i le Atua foi lea foi na manaia lea taimi ma manaia le faasoa i luga o le auala. Ia ma maua ai se avanoa e talanoa ai ma faasoa i le upu a le Alii. Ia, ua pei foi la na o se fiafiaga na o le loomatua foi lea. A, ua maua se taimi na mafai ona faasoa i le upu a le Atua i luga o le ala. Taimi na ma o ai ma Savali. Maua ai le auaunaga matou. A o le a o le tagata tonu lava lea na matou talanoa i ai. Lea na matou feiloai. Na ou fai atu, tina o le taeao, sauni. Sauni kao. E se la taunuu e manaia ai le tatala lea. O le tautala, faavae tatou galuega i le Atua. Amene, amene. Sa a faamuamua le Atua i mea uma. E se manaia e taunuu. Amene. Pei la o le ula lau mala mai le taeao, ma le ta fai ta tala e sa lau ke lava mai le taeao. E i ai lava le mea laitiiti loa tatau ona ou mafaufau e fai i le taeao. Ia. Ou sau ai lea lau. O le mea la lea e fai lau tala, lea e faafofoga mai Samoa. I le molemole manaia o se mea e te tago e tuu ma faavae ai i le Atua mea uma. Amene. Lea la ua ou fai atu loa matua i sauni ia. Alu sauni. Ka o ka savali ka o i se aiga lea. Te iloa e alu alu ma sauni sau loa mao. Lea la e alu ma taavale fa ka o muamua i gale i le faleoloa. I whakau mai se pāngia foi, se i whakau mai sa'u maa. Ah. E mai la o maa la e masani o whaonga i mea ia. E, e ono tālā i maa e 12. A o mea la ia o fale ia o alu i ai, e 10 tālā i maa e lua. O, o, o ika la. Kua kelea le lusi ia. Ae. O lea la ou te fai atu i, i kia lea ua ma. Faafefea na rip off i ngā ualega e ke $2 shop ke whakaua mai ma. A oe lea ke nofo ma kuu luga. Mai le ai o le o le ai lo. Le la ku savali ma lo i fafo. Ae kau kongu ma lo kanga le ma whasaga i ma ka kale lo. A ka kongu le ma ke aku ma ke o i. O so i le. E vai ua ke i foi la. Ke lo kala ka ka whai kia. Ke iloa lau susuga, ange lau susuga whenga. E, e le i ai so'u mafaufau e, o ke le i manatua oe i le taimi na ou nofo mai ai. A le faatoa aka mai oe ina ua e sau. Lea la ua ou te'i, pei lava o lau saunoaga ua oe ua te'i. O le tala lena a le tagata na fai te au. Ina ua ou vaai atu ua e savali mai, ae le i ai so'u mafaufau ia oe i le taimi na ou... A, lea la e maki atu loa ma talanoa, faasoa fai atu loa, ke loa la, o le lologa ma sa, vage, vage a. E le i lologa ma sausaunoaga o fai mai. A se o la eu ma lou matua la e ko taavale lo lo mai matua. Alu fafo e talanoa ko i se o le nga e taofi. O lo le mai le maa. E mai al maa ku nga le kaunga e aumai e. Me la se i fai ai le talanoa. O ke ai ma lou ika i India a. O ke ai ma lou ika. E moi ala o ke le ika, ke le foi le ke i agasala ai. Ke le i palau vale. O ke le palau vale. Ke le palau vale foi. Ia le, ia le. Ia la ua sau. O le, o lea faaumiumi le faiga o tala. Ia. Ke faafetai i le Atua. E confirm lelei le aso lenei. Amene. Ma takusi au fai ma le tautala lelei. Ah. Amene. Faavae o tatou galuega i le Atua. Pe faavae a tatou galuega i le Atua. Ah. O lea la ua alai na, na, na fai lau tala o mea sa tuu i le Atua. Ah. Ma mea e fai e le Atua ma vavega e fai e le Atua. Amene. Lea la ua ma talanoa lou, tala la lea na malie ai lou loto ma ua lava lea tala e aumai ki au. Na ou iloa ai. Ia, o le, o le fai mai o le tagata, o le faatoa sa ou le manatuaga oe. A le aga e le sava, aga le tau pala ia oe. Ua ou le toe tele manatuaga oe, aua ua ou tei. Ma le faaiuga la ua faaiu le talanoaga. Ah. Ou te tietie atu i se taimi pe a uma mai le galuega a lou matua. Tatou te feiloai. E na la ou sau fiafia e pei o le fiafiaga lena lou matua foi lele ua ua lagona lou fiafia ona ua sa tutulu foi le lou matua ona o le talanoaga lea na fai analeila. Amene. Lea foi la e moi a le te aka ma e tatalie ai foi i le pusi mai o au e lou matua. Ae faafetai i le Atua. Amene. Ua iu manuia le manaia le faaiuga o lou vaiaso. Ma iuga le manaia le faaiuga o lou vaiaso. Sao lava lota fiafia mai lenei vaiaso i le galuega. Amene. Ia ma tatou ma si suaauga ia nei. Amene. I loa le asi se faaletonu laga ia faigaluega o lenei vaiaso ma malaga auaunaga i le Alii. Ae faafetai lokoloko i le Atua lea ua iu manuia manaia mea na faaiu ai le galuega ma le vaiaso. A lea foi ua toe sau e faauma le galuega. A, a lea fai atu lava foi le faaiuga o le galuega, a lea e maua mai lava ma le faalaeiau ma le faamalosiau i i. A. Amen. Toe talanoa mai lava Tavita i le faaiumaga o lenei vaiaso ma faamalosi mai taua. Amene. Amene. Ia le Alii. Manaia tele, faafetai foi i lau susuga i le faafeagaiga ua alaga o, o, o molimau ola ia. Ia. E aoga foi i le faafofoga mai a le tatou aiga. Leaga a tatou faalagolago i le Alii ma faavae mea uma i le Atua, Amen. e manuia mea. Ke ke'i ia, a. Tai pei la o le ke'i lea na ou ke'i. Lea foi la, o lea la ou te le iloa na e ke'i foi. Ae na ou ke'i foi. Ae faafetai i le Atua, ia vai a tatou o e fai le finagalo o le Alii. E aumai e le Atua auala e, e fai ai le talaiga. E le i, ke i lau talitonuga e le i mafaufauina e fai se lua tala se lua talaiga i lenei aso. Ah. Ia ae na tupu le lagona ia te oe anapō. Ioe. Ae faafetai le Alii. E le a la e fesoasoani mai le Alii. E le tuulafoaiina tatou e le Atua. O le mea lea e taua ai lo tatou o e fai le finagalo o le Atua ma le loto maualalo ma le fiafia. Ia. Amene. Leaga e tatau tatou o e fai le finagalo o le Atua, fai ma le fiafia, fai ma le mataala. Amene. Ia, vaai ai e faamanuia mai lava tatou e le Atua. Te iloa le isi mea ou te fiafia ai, ana faapea nei o se galuega foi lele, o nei galuega, e i ai foi tala e fai, e i ai foi tala e fai e tagata. Amene. Moni E i ai la. foi tala e fai e lota aiga ia taitai nei galuega faapea. Ia. Ia latou la e alu e fai, e ia tala e fai e tala na. E le sese lau tala. Malie. O ia la e alu i galuega e le sau tupe o maua e le alu e fai sau sue sau galuega foi lele mau se tupe e fanga lau fanau ma a e sese lau tala. Ke loa Pastor, ko melo. E ala ona ou faamaonia lau tala, leaga e oo mai lava i le taimi lenei, e sao ai lau susuga. Lea e fai tala tagata, ou te iloa, ke le o toe popole i se mea. Amen. Leaga o le mea na aumai e le Atua ia te au e fai. Lea la ou te faamoemoe ma ou faalagolago i le Alii, leaga o lea e faavae i le Atua le galuega. O lea e faalagolago i le Atua, leaga o lau, pei foi ona ou faasoa atu i le po anapo, a. O lau tala lava lea na fai i le Atua, tago la oe le Atua e take care lau aiga, a o lea la ua alu e fai le mea na e fai mai ou te alu e fai. Pei o le lagona lena, o le faasoa lena i lenei afiafi. Ua manuia foi le loto i lou talatala mai foi i lenei afiafi ma e faasoa mai le molimau, e ese le faamaoni o le Alii. Ua a le fesoasoani mai le Alii, e le mafai lava ona manuia se mea tatou te faia. Atonu e manaia, atonu e lelei, ae a leai le Atua. Ioe, a leai le Atua. Maimau taimi. Ah. Okay. O le mea la lea e fai lau tala lau susuga o le feagaiga o e faasoa. Ia. Leaga o lou lagona lea na i ai na fia maua sau moe, fia maua sau malologa. Ia, ia. A lea e fai mai le tā tusi, e le aoga ia te outou ona tulai i le taeao lava, ma faatuai ona manava, ma aai le meaai o le tiga, aua e faapea ona avatu e le Atua le moe i lana pele. Pau lava le mea tatou omai e fai le finagalo o le Alii, e aumai e le Atua le malologa ia tatou. Pe na o le tasi le itula e te moe ai, pei a le na e moe i le aso atoa. Ah. E ta me ka ui e mo sina nap foi. Ia. E ua foi o le isi mea ia ua faafetai foi o le e e e ia nai a tatou o le makamaka mai. E mo ia foi tatou te le iloa le le a tatou te talanoa tai ka ua o te mea te talanoa ia. Ah. A la e te tofa ia i le mea na te nofo ai. E le o iloa mai e le mea na te tofa. Malie, malie. E faatoa tau te i a foi le taimi foi lea ua faauma mai faalogo mai la tau uma sau tala e fai. Ah. Pe a umi pe a faapea lava ua oo mai i lou taimi lea ua talanoa se le la fai le lauga ma ah. E le faigofie le galuega lenei. Malie lava. Leaga e i ai foi fia moe. Ae faafetai i le Atua. Ah. Amene. Moi lava e ta te nofo i lenei fale e i ai le vaivai. Ah. Amene. A ua galo uma tiga ma galo vaivai. Ona o le galuega a le Atua. Amene. Lea la e alii ona fai atu lau tala. E fai mai e tala tagata, aua lea ua e saunoa e oo mai le taimi la e fai tala. E le faaseseina, la e faamaonia. Amene. Aua la e fai lau tala alii pastor. Le susuga i le Faatonu le Faafofoga Samoa. O lau tala lea na fai, lau tala foi lea lea e fai. Ina ua uma le ma faauuga. Ua uma ona aumai lou faifeau ma aumai uma mea ma faauu maua e fai ma faifeau ma taitai o le Matagaluega. Malie lava. E i ai mafaufauga foi ia na oo mai mea mafaufauga vaivai e aumai e le tiapolo. Malie lava. Aumai e leai nisi. Leai ni tagata. A o le upu lea na ou toe malosi ai, ina ua faamalosi mai lau auauna. Mai Iesu, amata i lou aiga. Oi, Amene. Na o oe ma lau fanau. A le taua foi la le tala le fai mai, se mai Tusi Paia toalua, toatolu, ae ou te ogatotonu ai i ina. Mea foi la na lea na ou tago au fai leaga o le mea o le call na aumai e le Atua ia te au. It's not about money. The church is not about money, about winning soul. Amene. Ke le o alu e fai se galuega ona ni tupe. Pe fau le loto o ni tupe. Malie lava. A manumalo se agaga ia au i lau galuega lea e fai ma lau call na aumai le Atua. O le taua lena ia au, ia au ia. Amene. Taua lena ia te au. Pe ou te savalivali i aso piseta talanoa i tagata ma tau ia Iesu ae a manumalo se agaga ina. Whatever kala. O ka sou fiafia. E leai ni tagata o le lotu, lava matou ma lau fanau, matou te alalaga i le Atua, ae a moni lota loto e fai se mea, te iloa oe, e matua faamanuia le Atua i lota loto. Ah. E le popole e i ni tagata, ae ia fai le kola o le Atua lea na aumai ia te au. Ah. Taimi uma ia lea e te vaai ai e, ah. A te musu foi fai atu se tala ma tau le te ua fai mai kai te ah. Ia e le e le amalaina lau susuga. Malie lava. Aso uma lava te vaai ai i luga e apia mai ai i luga si ou tama. Ah. Amene. Aisea, e lagona lona agaga fiafia ma le agaga faafetai ia. Amene. O lea ou te sau i nofo i i luga i. Ua aumai lou taimi ou te nofo i luga i i ma faasoa le upu a le Atua. Amene. Ah. Ua e le faapea o tagata e malosi e lelei se se Tusi Paia. A o lau faafetai i le Atua, soli sao lava soli. Tatalo foi i lota olaga e faafoefoe mai e le Atua. Ah. Ma faavae lota olaga i le Atua, vai ta te tago koe e susue atu lava le Tusi Paia. Ah. E faamalamalama mai e le Agaga Paia ia ita le ah. Amene. Le mea ta te tautala ai ma le mea ta te faasoa ai. Mea na alii ou le popole au se mea lau susuga tatou. Amene. Ae na o lota faafetai i le Atua. Afai foi Samoa o lea e te faafofoga mai, a o le a foi se upu ua paovale ma paopapa faafofoga si ou atunuu pele o Samoa. Leai, that's my opinion, lea ou te talanoa ai lava au ia. O ou lagona. Ma o le mea ou te iloga au aumai le Atua ia te au. It's not about church. It's not about money. But a winning soul. O le call la uma mai le Atua, ia manumalo se agaga. Au tatou, pe tasi pe lua se agaga e, a, a manumaloina le agaga e tasi, ua e afe ma afe agelu o le lagi la e olioli. Malie loa. Olioli i agaga tele i le lagi ma agelu la e lagi i le tagata e tasi la ua ka manumaloina. Mea lea alii fiafia o le tele o aso a te alu talai le talalelei. A te savavali ai lea mea talanoa. Aisea? Leaga ua ka iloa lelei, e le o faavaea lota ita olaga i se tagata ma faavae i se isi mea. O lea lava e faavae lava i luga o le Atua. Amene. E faavae ma tuu i le Atua lota olaga. Ia e, e faalaaiau foi, e fai foi ma faamalosiau. E i ai lava nisi o la e, e, e mafaufau foi lele a pese ai ka le lotu lele i tumu. Ah. Toki o foi e kama i lotu e leai nisi o i ai. Amene. Ae galo ai. La le mapuaʻi pelesi mai mea la ia a. O matou ma lau fanau la le matou alalaga o ke fai atu e sa fai ua matou o le faletaavale la e fai. Ua lau tala e faapei ua toe vaai Samoa i aso ia. Mo ia lau tala. Ua toe vaai Samoa i aso ia e paki atu le po ave i luma ua pae mai luma o le fale a. Pae mai luma o le fale lau makamaka. Sa la makamaka ka e sau ma mo le ke faalogo atu luga kau luga o le o le fale. Tavalevale mai le maa foi nei ua togi mai e tagata i luga o le fale. Ae togi mai luga ia ae leai ni galagoga o la e vii atu tagata ia. Ah, taimi o le uluai alofa. Ah, ia le faapena uma sa ia fai matou sa le sa le uma atu nei le sa fai le matou tofi. Ah, matua alu se faifeau malamalie o lona loto. Amene. Ioe. Faaamuia i si au fanau le latou galuega fai o le viiga o le Atua. Amene. O lau lea tala e fai i si au fanau. A maua se viiga o le Atua iā oe, lava lena. A lelei na fai le viiga, aua ou te tago lava fai au, e fai lau tala lea. A lelei na e suia le ofu o le Atua, sui lelei se laei o le Atua, sui lelei sona pale, sui sona kiki. A lelei na e faia se laei o le Atua, ua malie le Atua. A o le mea na lelei na tagi le tagata. Amene. Haleluia. Mea na lelei na tagi le tagata. Taimi o lana faiga viiga i le Atua. Aisea? Leaga ua afio ese le Atua mai lona nofoalii e sau faamanuia mai. Amene. Na lou foi lea talitonuga e pau lava lea o le mea lana talispea. Pau lava le mea na afio ese ai Iesu mai lona nofoalii. Amene. Afio mai se i faamanuia mai ia oe i lau faiga viiga. Ae lau faatali mai le Atua ia oe. Se isi lava mea. I lau faatali mai Iesu ia oe ni faiga o ni au togiga, o le faiga o ni au laei, o le faiga o ni au lavalava ma faiga o lou ulu, faiga o make up. E le o le mea lena la faatalitali mai le Atua. E le o faatali mai foi le Atua pe se i e teu lelei na alu atu le lotu. No. Pau lava le mea lea e faatali mai le Atua ua toaiga e alaga atu. Amene. Alaga atu ma le taelo o lou loto. O lau faiga viiga i le Atua, na pau lava mea la e fia faafofoga mai le Atua, o le viiga o le Atua. Amen. Samoa lou atunuu pele, e le tau aoaia e lau puaa ka mafaiga. Afai foi o le a sau faafofoga mai, pau lava lea o le mea la e faatali mai le Atua ia tatou. La e faatali mai ia oe i lau viiga e avatu, se i e faafetai atu. O lenei vaiaso atoa na ma savali mai ai lenei galuega e le faigofie. Sa i ai fita i luga o le auala e lamatia ai le soifua i le tausau mai tua i le mea mamao. Ae faafetai i le Atua, na o lou faafetai ai i le Atua. Se taimi ou te taunuu i i, ou te faafetai i lou loto i le Atua. Ou te taunuu i lou fale, ou te faafetai i le Atua. Amene. Amen. Mea lea e taua ai, e faavae mea uma i le Atua. So o se mea e te tago e fai, a igoa ma le Atua, e le taunuu lelei. Te fiu e fai se mea e fai lou malosi, e fai lou poto ma lou atamai, e oo foi lava i le upu a le Atua. Pe te tago e fai le upu a le Atua ua maua lou tikeri, maua lou tipiloma, a uma au tusi o le doctor, e te tago e fai lou malosi Tusi Paia. Ae a leai se faauuga e te tautala ai. Amene. Mo taimi. Mo taimi pe te poto pe o le a le ituaiga faailoga ua e maua mai. Ae a ugoa i tatou ma le faauuga ma leai se fua e fua mai. Amene. O le faaletonu lena. Ae Samoa lou atunuu pele. Pe te valea le Tusi Paia, pe te le iloa faavasega le Tusi Paia, pe folafola le upu a le Atua, ae a i ai le mata'u i le Atua ma le fefe i le Atua iā oe, ma e iloa lelei le Atua o le na faia oe, ma moni lou loto e fai lau taulaga viiga i le Atua, o le taua lena. Eseese uma o tatou lagona, a o le taua ia o le tatou o i le Atua, ma faavae o tatou olaga i le Atua. E te pese atu lava oe i le Atua lagona. E sii atu lava ou lima po o le a lou alu i se mea e te alu atu e le lelei, ae alu atu lava oe o le tagata faauiga ma oe o le tagata e mau ai le Atua i taimi uma. Amene. Se te alu atu lava ave lau viiga e e oe ia. Amene. Amene. O le ese le taua ia te au o lea mea alii lau susuga Faatonu. E sili atu ia te au le taua o lau o lau viiga i lou se isi lava mea. Amene. Pe na o lau viiga e fai ia, ia moni lou loto e ave lau viiga i le Atua ua lava lea. Haleluia. Pe ou te pese ea i lou Atua, ua lava lea mo au. E mulimuli fai sau tala, ma fai le upu a le Atua. Ae a malie le Atua ia au lau viiga lea na avatu. Taua lena. Haleluia. Haleluia. Ia le Alii. Malo faasoa. Moni ma faamaoni foi le faasoa foi i lenei vaega o le afiafi. Leaga e pau lava lea o le vaega a le Atua e maua i totonu o le sauniga, o le viiga o le Atua. Ae a faapaole la tatou i le taimi o le ave ai le tatou tapuaiga i le Alii, oi sole, po o le a fe mea o loka ufu e miliona le kau, o laka taavale e alu i pau aulo, a, ae sau kuku e le iloa vivii i le Atua. Pe sau foi ʻinoʻino i le viiga o le Atua. Sao ai lea o le tala o le faifeau i le taimi lea na lauga ia matou. Amene. Aso ia o matou ia Matafa, sa le tala ai eti. Ah. Alu loa lea fai le viiga, fai le worship. Alu lava le worship. Matua lona faletua la e tu mai lalo. A o ai ia le taitai ma fai le worship. Ma vivii uma tagata. Ua vivii isi faifeau. Ae faalogo mai le faifeau i lalo, e leai ma se leo o lona toalua. Ah, Maulia o lona faletua, o laua lea e taitai le galuega. Ma ka tusi loa ma le tasi pepa. Where's your mouth? Ah. Where's your mouth? Mai ngā kau ka ku kamiki, pei se fax foi lele, ah, alu loa ma le kamiki ave i le faletua. Ngā tilotilo koe a le, a la e kuku, a la e vivii tagata. A lea kau pamu atu le faifeau ia. E tilotilo koe a le, o le loomatua, fai mai, where's your mouth? Usa foi lele ua, ah. Mai ngā alu a le viiga, mai ngā tilotilo koe a le faletua i le, i le pepa, where's your mouth? Kia e ma le pepa, alu loa ma le lima ia ma vivii. Ah. Manaia o le faamanatu. Amene. Leaga e sao lelei lau saunoaga lea e te saunoa mai se po o le a le kilo o le taavale ma le ofu Susuki lea e alu atu. Ae o tatou tagata aoaoina. Amene. Tatou tagata aoaoina lelei. Ua aoaoina tatou i so o se mea e pei o, pei o Paulo. Mai Paulo ua uma ona aoaoina ina ia toafia malie lou loto. A oo mai loa taimi ia faapea, e le pau lava le mea le mai E le fia malie ai se isi i le viiga o le Atua. E ese le manaia. Ke iloa foi a sumalie foi ia oe. E le faapea e faatali o le falesa i le taimi ua fai viiga alii e e fai sau viiga. No. So se taimi lava. Pe te pese i lau taavale, pe te alu, o au ua laga lou masani. Te iloa oe. E matuai ou lagona lelei le Atua, te le au te alu la te tagi. Ua ke loga talitonu foi lau tala le fai atu ai ke loga ke ke tago e fai ngā mea. E faafofoga mai Samoa e, e le faaseseina e Samoa lau tala lea. Pe te alu i le taavale a oe se tagata fai viiga i le Atua, e alu a lau taavale la e te fai viiga aua e te le moʻini e te pupula ma e alu. A la e te pese i viiga o le Atua. So le te ua e tagi ai lava. Ua fai ai lava, o le isi tagata e alu ua oso ai ma le lauga. Fai ma le lauga, fai le viiga. E faapena au i isi taimi. Ai po o le mea foi lena e aliga na manaia ai le tala lea a Kavika. Amene. A le leloina i au falefale. Ia, na pau lava galue e makamaka fua. E leai se mea o i ai. Amene. Ia, e tatau ona faavae uma i le Atua mea uma. Ia le alii, pei o le tulaga lena foi lele o le faamanatu, manaia tele le faamanatu. Leaga e pau lava lea o le mea i le tulou lava Samoa aemaise foi le faafofoga mai o si tatou aiga. Pau lava lea o le mea e le mafai ona, ona, ona gugu ai le gutu o le tagata. Ah. Ia. A faapea isi se gugu i le taimi o le viiga o le Atua, ia, e ta te talanoa taitai ia ona o le, o le ituaiga tapuaiga lea tatou te i ai tatou. Yeah. Ah. O le mea sili ona taua, o le, o le saili mai o le Atua i le tagata e tapuai atu ia te ia i le agaga atoa ma le faamaoni. Ah. Ua o le mea lea lea e tupu le Pastor. Ua pei ua avea le taimi o le viiga ma mea ua matua le mafaufau e avatu le gagana. Ah. Ua matua le ano ai lava le isi tagata. Ua avea le taimi o le viiga, la e omiomi lelei lava le telefoni a le isi. Fai le viiga ae alu le isi i fafo. Fai le viiga e ave le tapuaiga i le Atua, a la e talanoa. Ua matuai leai se ava, leai se faaaloalo. Ah. Mea na e taua ai upu ia. Amene. O le ava ma le mataʻu. So leai se ava, leai se mataʻu. Leai se fefe. Ah. A o le taua ia, leaga e sao lelei lau saunoaga. E, o taimi o le viiga ua fai ma, ma taimi alu o le isi. Ia, e pasese lava le isi i tamaiti. Ah. E pasese foi le isi fai mai e latou e ave ia, ah. Ia, e ko ia ia, a o le mea foi lele o la e tu i totonu ae leai ma se mea. La e tu totonu lava leaga e tutu lava patilima ma pilima. Ah. Ia, o le afu la lena. A vaai atu lava le faifeau o la e tutu a la e fai viiga mai, where's your mouth? Ah. O fea o i ai lou gutu ae le vivii faaaoga lou gutu i le Atua? Ah. Fea lou fofoga? Ah. Ia fai o tatou gutu o le mea e, e alaga i le Atua, a se i kope, se i leai la foi le lau alu la foi le ke faalogo atu le leo a. Sole, la le fai mai le tala o le leo tetele ia o talanoaga i le faiga o tala a. A o se taimi sina se i vivii ae ai le Atua i le taimi o le viiga matua leai lava se lagona o se leo. Amene. A, taua. So Samoa e taua tele lau fai viiga i le Atua. Taua tele le viiga o le Atua e la e faatali mai le Atua iā oe. E taua foi, ia maua se viiga o le Atua ona o oe. Ia maua se viiga o le Atua iā oe. Maua se viiga o le Atua iā au. Aua o lou lava lea mafaufau e fai pea, fai pea. Lau aoaoga lea e fai i lau fanau. Tautala pea e moni lava e pei e tau aoao foi tamaiti latou ia. Ah, Le faapea o isi fanau ua lelei a o isi fanau ua leaga. Ah, E tusa uma le fanau, a o le taua o le mea, o si au foi fanau ia e fiu tau aoao le fai atu nei, ah, e tau aoao, tau aoao foi, e pei na tau, na tau ika. A o le taua o le mea lea, se fai oe ma faataitaiga. E fai lava au ma faataitaiga maua ma si loomatua ma faitaitaiga. A o uiga mae'e i le viiga e matua, o isi taimi pe taufitai ma fanau. A, ae leai ma se mapole, ua la la ua malamalama nisi e mafanau i le mea lea. A, e faamalamalama i ai. A alu lava le ma viiga na o maua le viiga, e leai lava pisa lau fanau. E moni lava la e fai viiga pe fai, pe faamagaloia e fai. A, ae a oo lava mu latou loto e fai ai le latou taulaga viiga i le Atua, e matua fai faalelei lava. A o le taimi o le viiga, o fea le mea ou te tu ai, po o fea le mea ma te i ai, ia taua ia te ita le viiga o le Atua. Ma i tele ka mataupu alii. E tai Ko mea ua afe foi i lea mea alii ae faafetai foi i le Atua o lea ua toe faamanatu. Leaga e ese le taua. Oh. Ese le taua o lau tapuaiga i le Alii. Yeah. Leaga e pau lea o le, o le vaega o le sauniga tatou te ave i le Atua. Yeah. Ina ia viia ai le Atua le viiga tatou te avatu. Ia, o le faamanatu lena mo tatou. Aua ne i avea le taimi o le tapuaiga, ia ma taimi tafao, a, aua ne i avea le taimi o le tapuaiga, ia e sue ai sau mea aoga, a, aua ne i avea le taimi o le tapuaiga. Pe tilotilo maka makatasi mai le isi mai tua, matuai faasolo le tilotilo a le isi. Moni, La ua fai pe se le viiga tifaga, a, pe se movie. Pe se movie. Tusa o le isi tagata la na alu atu lava foi lele na na fai lava le viiga nofo loa i lalo alu loa ma le ma le tusa lona mafaufau la ua i ai uma lava tagata i totonu o lona mafaufau. Pe ua record uma i totonu o lona mafaufau le mea la e fai ma foliga o tagata. A o se upu lava i se viiga matua leai ai. Ae se i uma la le lotu ua uma, ua uma le amene, ua amene le viiga, ua uma le viiga. Ae se i tulou a. Sorry. Se i tulou a le gagana, ave la le alu o le gutu. Mea va, e a le mea lea na fai matua leai ma se lagona. Kau, e kau le iloa kau kala. Kau le iloa kau kala. A o le mea lea na tupu nei le faatali le viiga o le Atua pe tai maua se viiga o le Atua. Ua leai se mea. Amene. Foi fua le fale. Aleluia. Moni ma faamaoni. Ia. Ei, taua tele le vaega lea ua tafe ai. Ia le faafetai ai i le Alii aua e faapena le Agaga Paia o le Alii. Oi, mea E mai le momoli Atua a le lea feau taimi. e le Atua i lea taimi ma lea taimi. A o le isi ia soli, o le suega alii o le, o le ofu, a, o le faiga o le ulu. E alu le taimi o sue. Ei. Ae o ku sa le se viiga. Ae la koe tapuai le, maimau le ofu fou. Maimau le ofu fou. Maimau le tupe na alu e oti ai le ulu. A mamao foi la le mea e alu ai. Penisini. Maimau. Mai lusi le penisini. Maimau le taimi na fufulu ai le taavale. Mea la na le o wa o ke vai. Pau lava lea o le tagata ke, pau lea o le tagata ke loga le le maimau le lusi la galu. Ka le agalelei. Ah, ailoga e lusi alu agalelei i le lotu a ke loga le tagata fai viiga foi le tagata le agalelei. Ah. Teine ia o le teine o le Malo. Ia. Teine iloa tapuai le Alii. Amen. Ia faafetai le Atua o lenei afiafi. Manaia tele le faamanatu mo tatou, ia e aoga mo tatou uma lava. Aua e te faatamala i le taimi o lau tapuaiga. Ia a o le tatou manaia o le manava o galuega, ia faavae tatou galuega i le Atua. Ia o se faamanatu lena, o se faasoa foi lena le manaia o le manava o galuega. E molimoli atu mo oe Samoa le atunuu pele, ma taualuga atu ai le auaunaga i le tatou ofisa nei, ia ae o lo o mulimuli mai le auaunaga a nisi o auauna a le Atua, ia e faamanuia atu foi ia te oe. Aua ne i galo, tatalo mo le tatou misiona. Aua ne i galo, ia manatua le auaunaga ia i lau tatalo. Momoli atu foi le faamalo ma le faafetai tele i le faaavanoaina o outou taimi i lea aso ma lea aso i so o se taimi e alu atu ai le tatou polokalame, ia ua i ai lava le aiga o le Atua, latou o lo o fiafia e faalogologo le upu a le Atua ma share le upu a le Atua, o lo o fai ma faamanuiaga ia te oe ma lou aiga. Ia, a o se faamanatu lena, e le tasi se vaega o le Afioga a le Atua, lea ua fesoasoani mai ia te i tatou. Pe a tatou tomanatu aso gafua, aso lua, aso lulu, aso tofi, aso faraile, e le o mapu le Atua i lana taulogologo mai. Amen. A, e le o malōlō le Atua ina te faamanatu mai lona finagalo mo i tatou. Mea lea, ia sauni laia e matuai tapuai le Atua i Lenei vaiaso. Lau tapuaiga lenei vaiaso. Amata atu nei. Ioe, fufulu ipu, pese i le Atua. Ioe. Alu e faatau, pese i le Atua. Pese i le Atua. Ave le taavale aua te moʻi ke faatoa ai ma le niu. Ae pula, pula mai alu mai fai. Pau le, pau le mea aua le, aua le pula i autafa. Aua le pula i autafa. Pula oe i luma. Pula i luma. Faatalofa atu i le si ou nai ou aiga o matamata mai luga le, le live. Amen. Alo Junior. Ia alofa atu mo ulua ma le faletua, se foi o le aiga. Faatalofa atu foi si ou uso i Tuila, Susuga Tupuola, Viia le Atua, ia aemaise foi o nai matua i Australia, aemaise ia nai auauna a le Atua o lo o faafofoga mai ma maua nei, mai lenei faasalalauga ma lenei live, nei se lenei polokalame. Ae mo lau susuga, ke ke ua ka ke ua ka koe o ae galo ka e ola so ko E koe faamanatu ae koe o i tatou mea lea ua galo gavi ka kilipi mo le ka post lea faamuli. Malie. E tago la lau susuga e fai atu tatou faamatalaga faamole ae ne i ua faaiu taua ae galo ai ka Ia malo, faafetai. Faafetai atu foi i lau susuga o le faafeagaiga lea ua faamanatu mai le tatou faamoemoe. Ia, Samoa le atunuu pele, e aso atu vai malo i puega, e faamalulu atu foi ona o le faamoemoe sa tapena mo le, mo le aso a taeao. Ia ua i ai le manatu, ua i ai foi le filitagaga le matou ofisa nei. Ia masalo le a moe le toa se isi taimi, ia ona toe tapena lea o se isi faamoemoe. Ae o le a le faataunuuina le tatou polokalame i le aso a taeao e pei ona faalauiloa atu i luga o le tatou auaunaga e pei ona i ai le tatou steak roll, Ia, po o sina tatou tamai fundraising aua le tatou auaunaga, ia, o le a le, o le a le faataunuuina i le aso a taeao ona o nisi o fuafuaga mo le agai i luma o le tatou auaunaga. A o le tatalo ma le tuualalo foi o le tatou auaunaga nei, ia manatua mai le tatou misiona i lau tatalo natu sau se taimi ia ona maua atu lea o se isi update ia aua le tatou faamoemoe ia i le tele o nisi o fuafuaga a le tatou polokalame ma le tatou auaunaga o lo o vaavaai atu i ai. Ae o le faasilasilaga lena, ne i te i ua se mai se isi i taeao, ua le faataunuuina tatou faamoemoe Ia e pei ona taupoina mo le aso a taeao, o le faasilasilaga lena mo tatou ia i lenei vaega o le afiafi. Ia talitonu toa atu i le susuga ia Tito, e atu se ma tala mulimuli, ia ma faatofa atu ai, tatou toe feiloai foi lea i le vaiaso fou, pe a taitai atu ai e le Atua le soifua ma le ola o si o tatou atunuu. Amene. Ia, faafetai atu Samoa i lau tapuaiga. Na ua saunoa atu le faatonu o nei leitio aemaise foi o nei alaleo faasalalau. Na ua aso atu se vai malu i puega aemaise foi o loto ma finagalo o si o tatou atunuu pele o Samoa. A o le a foi sau faafofogaaga i lenei aso, se upu ma se tala ua paovale ma paopapa i lau faafofogaaga, faamalie atu. Aso atu vai malu e matua atu i ina. Ia o le tatalo, ia alofagia e le Atua, ia i ai le filemu o le Atua ia te oe. Manatua ai foi i lenei afiafi, ia, nisi o aiga o lo o faapena ona maua i faanoanoaga, aemaise o tiga o le tino, aemaise o faanoanoaga ona o e ua amia e le Atua, ia agalelei pea le Atua ma faamaise. Ia, ou te manatu ai lea i lenei afiafi o lena ua avatu se faalalalaloga ma se faamaualaloga ona o tulaga foi e pei ona avatu i luga, ona o le faamoemoe foi o lenei alaleo, ia, e le toe oo i ai se faamatalaga, a o le tatalo ia ona o ua tou silafia ua faaletonu le tau. Ia, e faapena foi le vaavaai ma le tilotilo, ina ne i ai se isi e sau taeao i le malulu, ia ae te i ua faaletonu le malulu ma le tau, ia ona afaina ai lea. Ia, a o le matou tatalo, alofagia e le Atua lau tapuaiga lenei vaiaso. Alo atu i Sapati, ia agalelei le Atua. Alofagia e le Atua lou soifua e toe taitai atu lou soifua i lena aso tupuaina o le Sapati, ina ia taunuu manuia. Agalelei le Atua ma faamanuia i auauna totofi a le Atua o lo o punonou ma nopiai i so o se fatafaitaulaga, ia i ai le agalelei o le Atua. Ia, aemaise nai o tatou matua matutua. Momoli atu le faamalo ma le faafetai, ia, ia te outou aua foi la outou tapuaiga faifaipea i lea aso ma lea aso. Ia, nai ou aiga, faatalofa ma faafeiloai atu. Ia ae faatofa aloaia atu ai foi i lenei afiafi, ae ou te iloa o le a fai se tatalo, ia ona tatou faatofa ai lea, tatou feiloai i le aso fou pe a aulia i le alofa o le Atua. Ele, ia viia pea oe lo matou Atua mamana. Oe o le Tupu o Tupu ma le Alii o Alii. Oe o le Atua o nuu, o le Atua o aiga, o le Atua oe o Malo. I lenei afiafi le Atua e le uma lava le agaga faafetai. E pei o lenei afiafi so se mea matou te faia e faavae ia te oe. Amen. Taunuu manuia ai fuafuaga uma a lau fanau. Matou faafetai le Atua aua ua matou iloa ma mautinoa e le o tuulafoaiina i matou e ou aao agalelei o lau tausiga i lo matou ola, aemaise le soifua o lau fanau nei o matou matua matutua o e masani ona faalogologo ma maimoa, aemaise foi o au auauna totofi, so o se fata faitaulaga o lo o maua mai nei alaleo. Tama, faafetai tele. Faafetai foi i si o matou atunuu pele o Samoa, o sauni atu mo le vaiaso fou le Alii e, i le faataunuuina le faatautoina o le Malo fou na e filifilia. Le Alii e, faafetai ona o oe, mea uma ua e tapena ma filifilia ai si o matou atunuu, se i e alofagia e agalelei ma faataunuu mea uma. Ia la matou tatalo, taitai atu so matou ola a o le soifua o lau fanau i lena vaiaso le Alii e, lau Sapati, ina ia manuia ia matou tapuaiga le Alii e, matou te fai viiga ai ia te oe. Tapena o matou tagata le Alii e, natia ni o matou eleelea, natia so matou faatauvaa, ae aliali pea oe lo matou Atua manumalo. Agalelei lau auauna faatonu maina lenei faamoemoe ma lenei polokalame, ia i ai pea le agalelei o lau afio. Faamanuia le Alii i au auauna uma lava, aemaise o nai fanau, matua, matutua ma tinā matutua o faapena ona luga o le ea ona o lenei polokalame, ia oo atu i ai au faamanuiaga le Alii. Ia le matou tatalo lea, tatou ma oe lenei vaiaso le Alii, pe a uma lenei vaiaso, tumau atu ia te oe le viiga, ona o Iesu a matou ole ma valaau atu ai. Amene. Amene. Amen. Ia, soifua ia Samoa, tatou feiloai i le laveiaso muamua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Manuia le weekend. Bye bye.